Ya. No Ey. es parte de Ya la... empezamos. ¿Ok? Ya empezamos. yo Rosario no sabía que porque ella iría a la parroquia sería una niña feliz. Oh, no. Ay, qué ¿Qué es eso? ¿Que yo tal vez qué? ¡Que me cago de hambre! ¡Mami, estoy en la misión cantando! ¡La estoy pasando re bien, mal! ¡Chau! ¡Nos vemos! ¡Chau! ¡Vamos! Hola, ¿vas? Sí. ¿Todo bien? ¿Dónde estás? Acá en la Parro. No, porque estoy ahora en tu Facebook y hay algo sobre P. Mario. ¿Quién es P. Mario? Ay, papá, es el cura de la iglesia. No, papá, ay, Mario, ¿no me crees que sos vos? Hola, sí, Hola. soy el padre Mario. Sí, paz, tenga paz. ¡Hay equipo! Con esto de la internet. ¿Qué es esto de parrillas? Clic. Yo era una niña infeliz. Yo no sabía nada de la vida. Antes de llegar a la parroquia, me llevaba mal con mis padres y los trataba muy mal. Hola, mi amor, ¿cómo estás? De la mierda, madre. Pero... Luego un día cambió todo al entrar a la parroquia. Empecé a tratar mejor a mis padres y hasta me arreglé con el perro. Hola, mi amor, ¿cómo estás? Hola, nos amo. No, malísimo. Qué orgullo de que estés en la parroquia. Ay, gracias, mami, te amo. También era una niña infeliz con mis amigos. Nadie se acordaba de mí. Nadie sabía nada de mí. No sabían ni cuándo era mi cumpleaños. No tenían. Hasta que un día llegué a la parroquia y tuve amigos. Y empecé a probar. Llame ya y si quieres conocer amigos y ser feliz, 0810 parroquiense. Oh, yes.